Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ka Consultative Committee balatung da ka Executive Committee jong ka KHADC hinne kasngi kalaya syong hakasin banengkong banyatheri ya ka Khasi Social Custom Lineage Bill kabala menjur da ka Council barla paru sya ulat ka jela ban ai ka jing menjur. Hadian ba ulat ula pa e kani ka bill sya ka sarkar jela ka EC jong ka KHADC hapok ka jing alam jong ba HS jela kala pan biang ya kani ka bill ban yo ban penjana ya ka barla IT hagani ka komiti ban pej bnia ya ki jingduna ki bakani ka bel kadon kani ka jing kando banengkong jong kani ka komiti bala lam khmat do ba Mansteri Nongrem MDC Kalangrin constituency kalarai ban ai jingmut yo CEM ka KHADC ban yakren badu CEM jong ka JHADC bat ban ya don bentalang hakani ka komiti bat bakani ka bel kan long kumju klem kano ka jing fair habaro artli ki council jong ka jela ke bangili friends bun ki jing ai jingmut jong ki member Jadi dang mentah kadang kita ke fast meeting ya ke bagi dang don tangga kajing ya pen itu, nang tangi don ke pemperkat, bagi dang ya perkat kuno bangin marah biang ya giwi ya pemperkat adin pada kadang itu di komiti kan sa penmi ya ki katu kedi ki bentai ya ke bagi sa ai ki member bagi ni ajimut alor juga nega bil. Dia kata kedi kuwe pat ke pemperkat. Jongi kalongba. Kani ke komiti kan namlong tangka komiti jongka khasihir. Ili ajemut banglesim karai bangin sa ong ya kini hau CM ngin tha so CM ba ngidon kam ya ki para member nang te na Jainti Hills. Bangin ya don lang dari komiti ban sim lang ya pemberkat namar ba isutu ba kani ngimla ban le tangka khasihir ladem la pandai tangga jadi kan lembar kadi ka terkam jung khasi ke bumbut hijan khasi jadi jadi kita tahu bagi mentang yang isong berkat lagi tayi rom berkat bat ni ong next meeting ni saya ndak ye derlang ni senang sim bat kiwi bat kidenti kita ya ke bagi dia kan jadi kita kadi ga jing ye song jung mentang jong pot